Shwmae de, Welsh Whisperer sy'n ma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Dwi yma i feirniadu eich fideos lip-sync chi yn phase 3, felly diolch yn fawr iawn i bob un sydd wedi hala fideo i mewn. Dwi wedi cael lot o hwyl yn gwylio nhw, chwarae teg, ond dwi'n gorfod dewis y 3 i chaf. Pan fydd y tanc yn llawn, wrth shifto trwy'r prynhawn, mae angen rhywbeth bach i gadw fynd. Ym mhob pentref yn y sir, wrth weithio ar y tir, mae pawb yn canu'r gan, ni'n beil o nawr. Ni'n beil o nawr, ni'n beil o nawr, ie beil o nawr, ie beil o nawr. O, mae boes y wlad i gyd yn beil o nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch i Dduw am beil y cod. Mae boes y wlad i gyd yn beil o nawr. Felly, yn safle rhif 3 mae fideo Zara. O'n i'n mwynhau'r symudiadau dawns i gyd. A mae rai fi ddweud, Zara, ti'n dawnso'n well na Eden. Fi wedi gweld nhw o blaen, felly look out Eden. Da iawn, Zara, good. Yn yr ail safle, felly fideo rhif 2 ydi fideo teleri. O'n i'n hoffi'r gwisgoedd. Mae rai fi ddweud hwnna, achos oedd teleri wedi gwisgo lan fel Welsh Whisperer. Ond na, oedd hi dda iawn, oedd hi wedi cael y cortyn bel, a'r Cris, a'r moustache, a'r cap, a'r braces i gyd yn edrych yn dda. Felly byddai'n watcha mas, felly bydd Welsh Whisperer bach arall ar yn ôl i nawr yn canu o gwmpas y wlad, ond da iawn teleri. Felly, dim ond un sy'n ar ôl, sef safle rhif 1. Ac yr enillydd yn phase 3 ydi fideo Megan. O'n i'n impressed iawn gyda siwt oedd y ci yn bihafio. Mae ci bach da fi fan hyn, a sa'n credu bod fe'n gallu ystod llonydd i ffilmio fideo. Felly, da iawn ti, ac oedd y syniadau i gyd yn amrywiol, oedd nhw gyd yn ddiddorol, felly dyna be o'n i'n licio. Felly, fel dwi wastad yn dweud, good thing.